Akari ba kuuma nteere cia Machaka wardini ya Kibirichia na inya ba rwiri rwa Rera Buri no betite na mbere na kwithira beta la hasara kuumania na mbura nene iria itite na mbere na kuura nteere iu iria itiite into bio bienyangitwe amwe na imera bio kwithira biikondorwa. Akari baa bakiaria bariuga thina ii yumanite na barabara kwithira ikibwithwa itina drainage injea, bakiromba thirikari ya kaunti ya Meru yithire ikiela kionto boya buria tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Kelvin Kimathi. Akari bau Machaka wardini ya Kibirichia no betite na mbere utala hasara inene buru kuumania mbura iria itite na mbere kuura kuntu mwanya mwanya nteere iji, muno bakiringanithia winyangia buu na uthondeki butiagiri bwa mirandi ya barabara nteere o iji. Mbura ikuura, ni twitithitie hasara inene mono, na hasara iu ijirite gukurukira barabara iji ya Machaka irathithagua irekairwa rami, lakini antu aa, injinia uju urathithagia barabara, atiga atutemera mutaro jwa drainage, yumba gwitithia ruuji, aratigire njira ikariu. Ugatonya nja cietu thaa iji, ruuji mwanka itandene, ino ruuji ruri. Ming'ao yetu, mpempe iria turari nacio, batu guti gintu twi nakio gia kuria thaa iji, tutigi twi batheri, tutiji na tukimbiriite usalama. Ngai iria iurite guku, iraurire yatute into bionthe, kuuma ruuji nyomba ndirokirire utuku ndakinya ruuji. Ruuji rwa runthe rukuuma barabarene iu rwithirira aja. Barabara iu tiu itutethetie nontu baria benjaga, barega inya kwenja mutaro jwinika ruuji, ruuji runthe rwithirira nja cietu aja. Batwi narua ti kuruga, ti kuria turaria kuuma rukiri, tutindite kwingainga ruuji gutemera mitaro na uti noo rugwita, nontu bwa kwithira barabara iu yumite bwa muuji uju nekuruka ntugi. Ndeu batigire mutaro inya jutitemi, guti noo ruuji rugwita rwitutonyera nja cietu. Uni kinya nguku yongwa itirauma nyomba, ng'ombe yongwa itirona kuumira. Na winyangia ububwi buria kinya bukujirwa ni akari ba rwiri rwa Rera. Mutirondi, mwanka Kithwene utiona njira igwitira, nontu mbere naria nditwiki buru, na naangi ntaka na muguo. Kuu njira itwiki karibu yonthe, uti njira we twino thaa ii nokui. Nandi thaa ii ngugi cionthe turitira ramine, tutiumba utonya u inya biashara, muntu ena biashara na ndene inya ena nduka yewe atiumba kwendia into nontu ngari itona utonyithiria into ka bikibiki. Inya witite, utina ina biashara eku utiumba ikuthithia, utiumba ikumira ramine, kuringana na uria njira itwiki na uria muguo jukutucumbura. Ategera njira yetu, tutiumba ikuuna yonthe yujuri muguo, nitwiki uti ngari umba kugitania kana bikibiki, inya twi twingwa tutikumba igwita, gwitira ku, no ngogeta uti na iratu, nontu utiumba ukamata inya gintu ugitira ku. Thina iria turite njirene muturundi, ti njira, ti thina machetho, baingi ibigibigi ciongo twikaira ituro, inya muntu aumite kuthugura into biawe ari eja thina, akinya muturundi, bintu akarariria. Na iromba rio kiri thirikari muno muno ya kaunti mwanka thaa ii. Tu turi antu ba area Machaka, itukuromba na winyia bunene mono, beje bateme drainage antu bau ba barabara, ruuji rumbe kuumara na nja nja cietu. Kwa thirikari yetu ije itutethie, itutegere, itutethie twithirie inya njira iji. Tukuromba thirikari yetu ya kaunti itutegere, ituthithirie njira iji kenda tumba kuuna inya aana betu. Injira itombe tuthithirue yo, turimirwe njira na twikirwe moramu. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Buri, mbitawa Kelvin Kimathi.